Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akucheza ndithu ndi atolankhani amene abwera pamalo pano afunse mafunso osiyanasiyana, makamaka okhudza ulendo umene anapita ku Abuja mdziko la Nigeria. Msonkhano umenewu unali ndithu pamutu otchedwa "Kukonza Tsogolo Mogwirizana ndi Zosautsa Zomwe Tadutsamo Ngati Maiko amu Africa. Ndipo msonkhano umenewu unayamba pa 25 Juni mpaka pa 27 Juni 2025. Ndipo pamene ndikulankhula pano, President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wafika ndithu kuno ku Nyumba ya Ufumu ku Kamuzu Palace, ndipo tu akhale akuyenda pa chinsalu chija chofira pamodzi ndi mayi wa fuko lino, Mayi Monica Chakwera. Ndipo tu akafika ndithu kuyenda pa chinsalu chofira motsogozedwa ndi mkulu wa asilikali ankhondo, General Dr Paul Valentino Phiri, akhaletu akupita paja pa saluting dais kuti alandire salute ya ulemu. Pano ndikutha kuona ndithu President wa dziko lino komanso Madam Monica Chakwera akugwirana chanza ndi anthu amene abwera ndithu kudzamulandira pa ulendo umene anapita ku Abuja mdziko la Nigeria. Ndipo pano tsopano akuyenda pa chinsalu cha ulemu chofira kupita ndithu pa saluting dais motsogozedwatu ndi mkulu wa asilikali ankhondo, General Dr Paul Valentino Phiri. Ndipo tu President wa dziko lino akupita ndithu pa saluting dais kuti alandire salute ya ulemu. Presidential salute! Present arms! Shut up! Arms! Order! Arms! Your Excellency, guard formed by two Malawi Life Force of the Malawi Defense Force is present in open order and ready for inspection, Your Excellency. Major Revocata Charles, parade commander, kupempha President wa dziko lino kuti ayendere perete wa asilikali. President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wamaliza kuyendera perete wa asilikali, ndipo tu parade commander anali Major Revocata Charles, standby panali Major Paul Dunga. Pano tsopano akupita ndithu pa saluting guys kuti tsopano alandire. Presidential salute! Present arms! Shoulder arms! Pamenepo tsopano President wa dziko lino atamaliza ndithu kulandira salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali ankhondo a dziko muno, tsopano akuyenda pa chinsalu chija chofira kuti tsopano patsogolopo akumane ndi atolankhani, ayankhe mafunso okhudzana ulendo umene anapita ku Abuja mdziko la Nigeria. Stand easy! Welcome home, Your Excellency. The media is ready to hear you from you for your trip and whatever issues you have. Your Excellency, I am JP Rontomodzi from MBC. Welcome back. I would like to hear your message for Malawians after attending this very important meeting in Nigeria. I believe this was an extremely important meeting for us. Thanks to Afrexim Bank and the invitation, as well as the facilitation. I come home truly encouraged that this coming month we can have one of our treasured projects, the Magwero Industrial Park, begin to take off. I'm also happy that we were able to touch base with a number of Nigerian business people who are willing to invest in this country. So, in terms of investment, industrialization, and the movement toward our 2063 vision, I believe that we're on the right path. A President, uthenga ndi otani kwa Malawi mutakhala pa msonkhano umenewu ku Nigeria? Ine ndi othokoza kwambiri chifukwa cha ulendo umene ndapita ku Nigeria, atathandiza va Afrexim Bank, abwezi amene akutithandizira kuti masomphenya athu a 2063 aziyenda ndi mphamvu, chifukwa kuyambira mwezi ubwerawo ndiye kuti malo aja kuti tizichita za mafactory, tizichita zinthu zothandizira ntchito ya Malawi ndi ya ntchito, kuti zimene timapanga zizikhalanso ndi phindu lake konkuno, zikuyambika. Nalinso okondwa kwambiri chifukwa chokumananso ndi ena amene ndi anthu akuluakulu achuma a business ya ku Nigeria amene aonetsa chidwi kuti akhozanso kuyikiza chuma chawo kuno kwathu potithandizira kuti tikhoza kukwaniritsa masomphenya athu. Tereku ndili othokoza kwa basi chifukwa ndiye kuti achinyamata athu, azimayi athu, anthu ankhaninkhani azipeza zochita ndi zintchito kamba kutithandizira kuti masomphenya athu apite mtsogolo. Zikomo kwambiri, President. President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wamaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu mdziko muno. Ndipo tu wathu wa MBC, Chipiriro Mtumodzi, Anali nawonso pamenepo kufunsa mafunso President wa dziko lino. Pano tsopano President wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino akuyenda pa chinsalu chija chofira kuti tsopano apite ndithu ku nyumba ya boma kumene ndithu akapume kuchokera ku ulendo umene anapita kwa Abuja mdziko la Nigeria. Ndipotu pamene President wa dziko lino komanso Madamu Monica Chakwera akumaliza ndithu kuyenda kuchokera pano pa parade ground kupita ndithu ku nyumba ya boma, titero kuti nafenso kuulutsa kwathu tisiyire pomwepa. Ine Khadija Lapukeni, malo mwa anzanga onse amene timathandizana nawo kugwira ntchito kuno ku Kamuzu Palace, ndikuperekeni ku Blantyre, ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku Kwacha komanso ku Chichiri. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.